Xefe suku Liaruka husu Ministériu Obras Públikas atu troka lalais empreza ne'ebé rezigna an husi projetu reabilitasaun estrada liga Ossu ba Liaruka. Xefe suku Liaruka, postu administrativu Ossu, munisípiu Viqueque, husu ba Ministériu Obras Públikas atu troka lalais empreza GV Larigutu ne'ebé rezigna an husi projetu infraestrutura ba pakote reabilitasaun estrada ho medida kilómetru 2 ne'ebé liga husi Ossu ba suku refere. Autoridade lokál hato'o informasaun ne'e hafoin ekipa husi MOP halo vizita fiskalizasaun ba projetu sira ne'ebé daudaun ne'e halo hela manutensaun no reabilitasaun estrada iha suku Liaruka. Primeiru lugar, ha'u agradese tanba husi obras nia ema sira mai husi nasionál, munisípiu bele mai to'o fatin ne'ebé mak ha'u preokupa durante ne'e. Em primeiru lugar, ha'u agradese tanba ohin bele mai to'o. I segundu, ha'u-nia preokupasaun maka pakote ida be iha klaran ohin ita liu mai 2 kilo ne'e maka hanesan kompañia manán tiha, rezigna an, to'o agora saida maibé ohin hanesan ekipa ohin ko'alia, i hanesan ami iha ona akordu ida para ha'u bele halo surat ida husi ha'u-nia preokupasaun ne'e ho be surat rezignasaun kompañia ne'e, aban ho bainrua ha'u bá hasoru Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu iha Viqueque ne'ebá, ha'u sei entrega buat ne'e. Vise-Ministru Obras nian sei hasoru malu bainrua iha kinta-feira, ha'u sei bá iha ne'e para hatama ha'u-nia karta ida husi ha'u nu'udar xefe suku i ida husi kompañia ne'ebé maka rezigna an to'o agora dehan surat rezignasaun seidauk iha ne'e maka labele kontinua ba oin ne'e. Autoridade lokál ne'e mós esplika empreza ne'ebé rezigna an ne'e tanba montante orsamentu ba reabilitasaun estrada ne'e ki'ik liu, nune'e la iha kapasidade atu ezekuta obra refere. Konforme ha'u kontaktu nia ne'e tanba osan mak ki'ik liu. Ninia tékniku mak sura be tau osan ki'ik ne'e maka la tuir realidade ne'ebé maka rai iha ne'ebá nian ne'e mak nia hanesan rezigna an. Antes be nia, konforme nia hatete mai ha'u ne'e 250 mil de'it. Sedangkan kompañia seluk-seluk ne'ebé mak ha'u husu ohin, Ossu mai to'o iha ne'e kan 400 ba leten. Entaun quer dizer que nia labele, nia sei lori 250 mós ha'u sente nia labele, la halo, ninia kualidade sei la di'ak. Tuir observasaun husi GMN, aleinde suku Liaruka, reabilitasaun estrada sira iha suku seluk ne'ebé pertense ba postu administrativu Ossu seidauk atinje 100%, nune'e difikulta tebes ba komunidade sira atu asesu ba estrada wainhira tempu udan. Luciano Amaral, Tito Silva, GMN.